Peluang di EDC Agen ini ada banget ya. Kalau mau mulai, caranya gimana? Mulainya nggak ribet kok. Sini aku kasih tahu ya. Prosesnya susah nggak? Enggak dong, kamu tinggal order aja, terus isi formulir, dan tinggal tunggu edisinya aktif. Edisi akan kita kirim jika sudah aktif. Jadi, bisa langsung kamu gunakan buat transaksi deh. Gampang banget ya. Jadi aku bisa langsung buka jasa mini ATM dan juga transaksi non tunai di usahaku. Betul. UMKM bukan soal kecil atau besar, tapi soal mau berkembang atau tidak. Kalau kamu siap naik level, ayo mulai bareng bersama Agen. Untuk konsultasi dan pertanyaan, Bisa langsung hubungi nomor ini sekarang juga ya.